Бу күннэргэ Амма улууһугар Амматааҕы Николай Захаров Сахаачча аатынан оҕо спортивнай оскуолата 30 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээтэ. Бу күн спортивнай оскуола инники сайдыытын тула төгүрүк остуолга кэпсэттилэр. Итиэннэ үбүлүөйдээх дьоро киэһэҕэ өр сылларга үлэлэспит бэтэрээннэри, тренердэри наҕараадалаан махтал суруктары туттардылар уонна бастыҥ спортсменнары чиэстээтилэр. Бу күн спортивнай оскуола инники сайдыытын тула төгүрүк остуолга кэпсэттилэр. Аһаҕас кэпсэтиигэ спортивнай оскуола саҥа хайысхаларын, тыынан турар кыһалҕаларын тула санаа атастастылар. Оҕону иитиигэ бу эт-хаан эрэ өттүнэн буолбакка, психологическай устойчивай буоларга, дьону кытта хайдах культурно кэпсэтэртэн саҕалаан, бу дойдун дьонун хайдах убаастыахтааххыный, хайдах тутта-хапта сылдьыахтааххыный, улахан дьон кытта кырдьаҕас дьону кытта хайдах убаастааһыҥҥа киириигэ тононну иин барытын биһи үөрэтэбит. Спортивнай оскуола үбүлүөйдээх күнүн бэлиэтиир дьоро киэһэтигэр спорт бэтэрээннэрин, оскуола тренердарын, бэйэлэрин иитээччилэрин, урукку сылларга үөрэммит выпускниктарын уонна ыалдьыттарын көрүстэ. Аҕыс сыллаахха тылла тустуу секцията аһыллан үлэлээбитим. Онтон маллаана 85 сыллаахтан спортивнай школа буолбута. Онон туох да спортивнай школаҕа үрдэ элбэх үчүгэй үөрэнээччилэр, үлэһиттэр үөскээн тахсылар. Бу күн өр сылларга үлэлэспит ветераннарыгар, тренердарыгар наҕараадалар махтал сурук туттарылыннылар. Итиэннэ оскуола үбүлүөйдээх күнүгэр республика саҥа автобуска сертификат, спортивнай инвентарь уонна да атын бэлэхтэр туттарылыннылар.